Салманул Фариси радияллагьу ангьу, анин наби саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар айтды деп айта, бу Салмандан риваят этилинип. Дагъы: «من سره ألا يجد الشيطان عنده طعاما ولا مقيلا ولا مبيتا فليسلم إذا دخل بيته وليسم على طعامه». رواه الطبراني. Ким гиши оьзю сюе буса деп айтды деп айта, Пайхаммар айтды дей Салманул Фариси. Оьзю ашайгъан заманда да, яда оьзю сёйлейген заманда, неде оьзю ятмагъа деп, юхлама деп айланагъан вакътиде оьзюгер шайтан къошулмагъанны сюе буса таза гьалал кюйде, шо адам оьзюню уьюне гирип барагъан заманда да адамлары, агьлюлери бар буса, «Ассаламу алайкум» деп айтып гирсин дей. Биз ят адамгъа салам берип, биз мердишленген къайда, къатыныбыз, яшыбыз буса да бермей къоюп къоябыз. Амма бизге Расулуллагь Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйрете: сени къатынынг буса да, яшларынг буса да, сен уьйге гирген заманда «Ассаламу алайкум» деп айтып гирмекни гёрсете. Неге? Аллагьны саламы болсун сизге. Бизге дагъы да артыкъ савап бола, къардашлар. Бизин агьлюбюзге, ожагъыбызгъа Аллагьны саламы болсун деп айтагъан зат, даже ата гьакъ юрекден айтыла чы, бу уллу дуа чы бу. «Ва алайкумуссалам» деп ата айтса, къардаш, улан айтса да, ана да, яшлар да алма, о булагъа да савап бола ёкъ ерден. Эр гишиге ярай, ят къатын гиши болгъан буса да салам берип къойма. Амма къатын гишиге гёрсетмей, ят эр гишиге салам бермеге, эр гишиге берме ярай оьзюню магьрамына. Бу оьзюню ожагъына гиргенде де шулай салам берсин дей. Адам ёкъ, бирев де ёкъ буса, бош уьйге гирип къалсанг, ачып, ачгъыч булан «Ассаламу алайна» деп салам бермекни гёрсете. Шулай салам берген, бизге Аллагьны саламы болсун, эки де сени янынгдагъы гьафазат малайиклеринге де, сагъа да, бизге Аллагьны саламы болсун деп гиресен, «Ассаламу алайна». Янгыз бирев де ёкъ уьйге. Шулай уьйге салам берип де гирсе дей. Бир сёзню сёйлеме деп башлагъан заманда шу Аллагьны аты булан, «Бисмиллагьи рагьмани рагьим» деп сёзюн де башласа, дагъы оьзюню ятагъан тёшегине ятагъан заманда да шулай бисмиллагь булан Аллагьны эсгерип, хантав болмай, аятлар охуй туруп ятса, шо гишиге шайтан шо ишлерине ювукъ болмас деп айтды Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва саллам. Шу бизге уьйрете, къардашлар. «إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان». Шо бир адам гирген заманда оьзюню уьюне, «Ассаламу алайна» деп гиши ёкъ буса, «Ассаламу алайкум», оьзюню агьлюлери бар ерде, оьзлеге салам берип гирген заманда, ва дагъы да ашгъа олтургъан заманда оьзю «Бисмиллагьи рагьмани рагьим, бисмиллагьи аввали ва ахири» деп шулай бисмиллагь булан ашын да башласа дей, шайтан айтар дей: «لا مبيت لكم ولا عشاء». Оьзюню къалгъан черивюне айта дей: «Гьали сизге мунда ашамагъа ахшамгъы аш да ёкъ, дагъы ятып юхламагъа ер де ёкъ. Бу адам Аллагьны аты булан гирди бу уьйге, бу ожакъгъа, бу къапугъа. Аллагьны аты булан ашама да башлады. Туругъуз, мундан гетейик, бизге ер ёкъ мунда», — деп айта дей иблис къалгъан ёлдашларына, къардашлар. Къара, шу аз затдан болуп къалагъан зат шу. Эр гиши болса да, къатын гиши болса, неге шулай затдан табала баракатланып, шулай затдан табала иблис тайса, дав болмай, питна болмай. Сюйген кюйде, хантав кюйде гирсенг, сени булан иблис де гире буса, гиргендокъ давну башладынг. Башламай нетсин дагъы? «Ассаламу алайкум» деп гирип, интерес, Пайхаммар айтгъан шулай деп айтып, этип къарайыкъ гьали, дав боламы экен? Де, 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 къайда, ашынг бишмегенми? Чыгъар, сал, къайда? Бисмиллагь къайдан гелсин? Олтургъанда къолунг бутун жувгъунча аш болма тарыкъ. Неге, шу шайтан сюеген зат, къардашлар, шу. Жувунуп, олтуруп, рагьатланып, сорашып, парахат аша ашайгъан. «وإذا لم يذكر الله عند طعامه قال الشيطان». Баягъы уьйге гирген заманда «Ассаламу алайкум» деп салам берип де гирмеген, хантав кюйде ожагъына да гирген. Дагъы ашны ашайгъан заманда да Аллагьны эсгермеген кюйде де ашагъан, ашай буса шо адам, ашагъан буса, иблис айта дей: «أدركتم المبيت والعشاء». رواه مسلم وأبو داود. Беш де имам риваят этген, Бухаридан къайры. Гьа, муна гьали арив чӀонкъгъа гелдигиз. Арив ашама да бар шунда, ятма да бар, ер де бар, гелигиз мунда деп айта дей. Бары да арив топлаша дей о уьйде, къардашлар, шо ожакъда. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Булай алгъан заманда бир уллу енгил зат гёрюне, Амма этсек, савабы артыкъ бола, баракатлы бола. Мени ятагъан ятывума, ожагъыма да гирмей буса, ашыма да къошулмай буса, арив токъташа имамланы гьадиси де тура буса, енгил зат. Шогъар биз уьйренсек, шогъар къайдагъа уьйренип къалабыз, къардашлар.